Meil on vaja, noh, toi ründama või? Ma lähen külje ei, pealt. ei, Ma ei, lähen, ei, mina lähen külje pealt. Üks on silga. Ühel on või? Üks on nokkid kaks korda olnud, üks on silga. Sain ühe maha. Okei, okay, rassige. Jaa, ma sain ühe täielikult maha. Tal oli miftikud, kõik. No, üks sai mind maha. Ta ei saa ka maha. Üks on maas. Toi, nice. Mul on miftikud üleval pool. Ehitage. Revage. Revaga. Mina sen. Lähme rassi. Aa, on lakke. Võta miftikud. Jaa. Ta ei suudate. Video. Ma tean. Siis ei pea midagi tegema, nemad saavad juba vastama. Ilus.